Swmairokno chwng kwthangna rwnai. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani. Puilano jotono sanja kaham. Sanja kaham. Bai. Hambai. Tini South Hodrai VC. Mo South Hodrai VC Hamjakma kamini ganao no kaisa kami kwtal hinwi chwng sinio. Kha baksa kami. Kha baksa kami. Tini oro bwskangni chongmarino naharwi eba chini bubagrano phan rwnani bagwi tini kubun, hoito kubun party borok khlai tongmani, tini ang as a candidate hisabe borokno chini bubagrani thansani mari phaimani bagwi borokno yachagwi naharo ani kha kaham bai khe. Tei ang omono sanani muchungo tini je kwbangma borok omo hai khe uansugwi tong khna baksa busu, phiya jora rok mayani bagwi baksa busu phaimaya rok bo wngwi tongkho ba chwng kunu jaga rok thangmaya rok bo wngwi tongma jaga bo tongo. Haiphano tini o hor jora phano chwng ma phailaikha, bishes khlainai borok tini belai khe bubagrano hamjakmani bagwi tini borok bubagrano phanna bagwi phailaikha. Tei agami dino chwng obono uansugo je bubagrani je uansukma, bubagrani je imang, abo mukthang khlainani bagwi borok tinini simi borok bubagrano kwtal khai phan rwsinai, abo borok tinini o je yachak sama pandani bisingtwi khlainai, tini borokno chwng obono kok swngkha tei borok obono kok rwo je agami dino borok bubagrano tei phan kwrak khai borok logi rwnai, tamoni bagwi chini bubagrano karwi tei kebo ha dophani samung khainai chini Tiprasani bising leader kwrwi kha. Abo chwng jotono saimano tei tini borok bo abo hai khe uansugwi yachakmani bagwi borokno hambai. Tei oro tini 42 family, 42 family ni prai 168 voter tini o jaga o ang as a candidate hisabe borokno lamsogwi yachak sogwi naharo. Hambai. 10 tarik sanja kaham. Jotono chwng kha nangmani tongo. Chwng to prothom IPFT khaiwi, IPFT bai thang, IPFT uru puru khaiwi pore BJP tongkha. Tabok BJP 5 bosor tongkha, 5 bosor bisingo no kunu rwchap chaya no IPFT no tongo hinwi hinjak, baksa ba Motha tongo rok hinwi hinjak, baksa ayang kha chwng koro BJP o chwng somorthon rwi tongmung kwdwkma, wngkha BJP ni leader rok, BJP sorkar thik hamo, kintu BJP je chini joni kormi leader khainai rok, borokni bohokno borok sung manja, borok lama bo tei siriya, bui twi manwi bo siriya, tei bui nok hamjak bo borok nukliya, kwbangma nok baijak rok borok siriya, kwbangma elaka o, akhai chwng BJP no logi rwliya, chini bubagrano logi rwnai hinwi chini Sir Jiten no age bo chwng sinijak wngwi chwng bini logi han thangkhe kan hinwi chwng jora manwi chwng kha kaham manwi chwng chini bubagrani bisingtwi chwng Tipra Motha joining tini rwkha ta. Chwng koro tongo 42 poribar, koro ni bai yang tora ni yang yang saksa tongo, koi jona tongo koro. Donchakmani bo tongo, tei chini Hamjakma parani tongo, hwnkhe chwng Tarasani tongo, duita presidency twi chwng koro rwkha 168 voter. Kwbwi kwbwi kobo kumu tata wngya. Hambai.